Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Даша Шархунаев. Ерэхэ 2026 ондо Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагта хушын боробоосходо зорюулагдаһан хүшөөгэй барилга эхиеэ татаба. Энэ ушараар мүнөөдэрэймнай айлшад: Даша Хандажапович Цыренов, Буряад Уласай ойн ажахын габьяата хүдэлмэрилэгшэ, болон Николай Чимитович Шабаев, Оросой Холбооной сэтгүүлшэдэй гэшүүн. Сайн байна, айлшад. Сайн байна. Нэн түрүүн өөһэд тухайгаа хөөрэжэ үгыт. Би хадаа Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагта түрэһэн хүн би, 52 ондо. Тиигээд лэ школа, Санагын дунда һургуули дүүргээб, дүүргээд лэ албанда, Совет Армиин албанда, Монгол орондо 2 жэл танковый войскада алба хэжэ, гэртээ һөөргөө бусажа ерэһэн байнаб. Тиигээд һүүлдэнь энэ Улаан-Үдын лесотехникум дүүргэжэ, ошоод лэ нютагтаа юунэй, лесничествын лесничий болоод хүдэлөөб. Тиигээд хүдэлжэ байхадам намайе дээшэмни дэмжэжэ, Красноярск хотодо тэрэ Сибирский технологический институт байгаа юм. Энэ ой модоной ажахын факультеттэ 3 жэл һуража, юун боложо, инженер, но мэргэжэлтэн боложо гарааб, ой модоной мэргэжэлтэн. Но тиигээд лэ дүүргэжэ ерээд лэ бүхы энэ юугээ, наһанайнгаа амаралта гарасараа хүдэлөөл би даа тиигээд. Лесничээр хүдэлөөб, тиигээд главный лесничээр хүдэлөөб, юундэ, тиигээд директорээр хүдэлжэ байсараа наһанай амаралтада гарааб. Но тэрээн хоорондо хоёр зуураа нэгэ юун болоо, партида, партимнай ехэ шанга байгаа юм даа. Юун, производственный программа дүүргэхэ гээд манайшни первый секретарь районной Сергей Ламзапович Хурамхаанай хүн намайе нютагтаа ошохо гэжэ эльгээгээ. Тиигээд тэндэ Сагаан Морин нютагтаа управляющий гээд байгаа отделение совхоза, совхоз 50-летие имени СССР гээд болоһон. Тэрэ нютагайнгаа совхозойгоо гурбадахи отделение даажа абаад, 3 жэл хүдэлөөб. Тэрэ байсарнай сагамнай ондоо боложо даа, тэрэ, ну, хэлгэлтэ, хубилалта боложо, перестройкамнай боложо. Совхозомнайшье хоёр боложо һалаа, Борто нютагтайгаа Сагаан Моримнай аминдаа совхоз боложо хүдэлөө, һаял хүдэлжэ байхадаа баһал совхозомнай һалаха гээд лэ, жэлһээ үлүү хүн хүдэлжэ байхадаа баһа һалаабди, аминдаа боложо. Бүхы совхозомнайшье һалаа, һандараа һалаа, үгы болоо, тиигээд Совет Союзмнайшье үгы болоо юм даа, хүн мэдэнэ ха юм даа, тиигээд лэ партимнайшье үгы болоо, тиигээд лэ ажал үгы болоо, тиигээд һөөргөө намайе хэн, глава, Захааминай глава Бата Семёнович Цыренов, Бата Цырендукович Семёнов байгаад, һөөргөөмни тэрэ директор лесхоздо ошохо гэжэ абаашаһан юм. Тиигээд тэндээ хүдэлөөд лэ наһанай амаралтада гараал би даа. Но. Тиимэ байна, мүнөө тиигээд амаралтада гараад байнаб, тиигээд өөрөө заахан нютагай хажууда заахан хүдөө мал дээрэ лэ нүхэртэй хоюулаа һуунабди даа. Хубиин ажахытай. Өөрын лэ тэрэ юунэй гээд. Өөрынгөө шадал соол нэгэ хэдэн мал баряад лэ ажаһуунабди даа. Тиигээд үхибүүдэмнай хуу хүл дээрээ гаранхай гээшэ, тиигээд мүнөөдэр үхибүүдтэй хүл дээрээ ерээд энэ ябажа байгаад лэ энэ Николай Семёновичнай тиигээд эндэ ерэжэ, иимэ, тиимэ юумэ хэе гэжэ ерээд һуунабди даа. За, өөрөө Хоридо түрэһэн хүм. Тиигээд лэ бага байхадам Захаамин абаад ябашаһан, тиигээд лэ тэндэ тэнжээһэн, үдэһэн. Тиигээд лэ тэнжээһэн, үдэһэн газараа лэ нютаг гээд лэ ябагшаб даа. Тиигээд совхоздоо, колхоз, совхоз, колхоз үнгэрөөд, манай һургуули дүүргэхэдэ, эгээл совхозууд бии болоод байгаа, тиигээд лэ совхоздоо хүдэлэгдөө, тиихээр һургуулида һурагдаа, Шэтын совпартшколдо һуража ерээб, тиигээд тэрэнэй һүүлдэ нютагтаа хүдэлһөөр байсараа Ленинградай дээдэ һургуулида ябашаһан би, профсоюзай дээдэ һургуулида гээд. Тэндэһээ ерээд Санагын совхоздо профкомоор олон жэл хүдэлөөб, тиигээд партиин организациин секретаряар хэдэн жэл хүдэлөөб. Тиигээд лэ би һанадагби, энэ партиин организациин секретарь ябаха гээшэ тоже юун соо, тэрэ үедэ өөрынгөө эрхэ соо, өөрынгөө саг соо яһала ехэ үүргэ дүүргэжэ байһан организаци байгаа. Тиигээд лэ тэрэ мүнөө тэрэ партимнай, олон зон хэлэдэг, партимнай үгы болоо гэжэ, үгы болоогүйб даа, партимнай байна. Тиигээд лэ мүнөө лэ юун, гүрэн түрэ соо хоорондоо хэдэн парти болонхойнууд, тиигээд лэ хоорондоо эбтэй харилсажа, гүрэнөө хүтэлжэ ябана гэжэ Диилэншье олониинь, нөөхи ниитэ нэгэн, Оросой ниитэ нэгэн нам гээд байна ха юм даа, Единая Россия гээд. Тиигээд лэ тэрэ Диилэншье олонойнгоо хүтэлбэри доро хүдэлэгдэжэ байна гээшэб. Тиигээд лэ наһаа Санагын совхозой һүүлдэл энэ сэтгүүлдэ зорюулһан, Буряадай радиодо хүдэлөө, «Буряад үнэн» һониндо хүдэлөөб. Тиихэдэ Буряадай радиодо хүдэлөөб. Тэндэһээмни хүдөө ажахын мэргэжэлтэн гээд, би экономист хүн би, дүүргэһэн. Тиихэдээ, тиигээд телевиденидэ ошоһон би, тиигээд телевиденидэ олон жэл хүдэлөөб даа. Тиигээд лэ энэ телевидениингээ, баһа Буряад ТВ-нэ телевидениингээ түрүүшын алхамһаа эндээ 2 жэл хахад хүдэлжэ гарааб. Тиигээд залуушуултай һонин байгаа һэн. Тиигээд лэ үгы ойлголсожо хүдэлжэ, тиигээд яһала хүлтэй, хүлөө мүрөө олоод байхадань, тиигээд би гэдэргээ боложо, наһатай хүн гээд болоод, мүнөө һуудаг би, тиигээд харалсажал, һонирхожол, телевидени, хоёр телевидени хоюулаа, радиомнай юу хэжэ байдаг юм гэжэ анхаржал, шагнажал байдаг хүн бэлэй даа. Баригдажа байна үгыл һаа мүнөө? Тэрэмнай бүтэжэ байна. Тиигээд энэ хүшөө тухайгаа хөөрэжэ үгыт. Тэрэ хүшөө гээшэмнай вот анханһаа эхилжэ, түүхыень хөөрэхэ болоо һаа, ямар удхатай юм гэхэдэ, дайнай хүшэр жэлнүүдтэ арад зониие абарһан, аршалһан, үлэн хооһон байдалһаа үргэжэ, зоноо туһалжа байһан гэжэ манай Байгал шадарай Корсаков Шадарханов загаһанда хүшөө табяа бэлэй даа, эгээ түрүүн дуулдаа тиижэ. Тиигээд түрүүн һонин байгаа загаһанда хүшөө гэжэ. Тиигээд үнэн дээрээ удхыень абаад хараха болоо һаа, тэрэ загаһанай хүшөөрөө мэдээ үлэһэн гээшэ. Дайнай шэрүүн жэлнүүдтэ бүхы тихэ юм хуу тиишээ ябажа байгаа. Бүхы зэбсэгжэл, яахатан, бүхы хэрэгтэй юм хуу тиишээ ябажа байхадань, Байгал далаймнай лэ абаржа ерээд, Байгал тойроһон зоноо, и бүхы фронтые загаһаар хооллуулжа тэжээжэ байһан. Тэрэ загаһанда хүшөө табигдаашье үгы, аргагүй байгаа гэжэ һанагдахаар байдаг. Тиигээд бидэ тиигээд гээд, тэрэнһээ саашань болоо хүшөө тухайлгадаа тиижэ байтар энээхэн хажуудаа байһан Харганаамнай тэрэ үлэскэнэн жэлнүүдтэ, тэрэ хүндэ сагуудта Хартаабхамнай абарһан, Хартаабха тэрэ нютагай ургамал хүдөөгэй хангайн баялиг гээшэ болоно ха юм даа. Тэрэ өөрын лэ оролдосоор ургана гээшэ. Хартаабхада хүшөө табяа бэлэй даа. Харганада, Харгын захада тиигээд табяатай байдаг. Тиигээд лэ тэрээнһээ саашаа ябаһаар байтараа Боргоймнай ехэ үнэнһөө хойшо суутай, нөөшэ Боргойн, нөөшэ Хужартай талаар бэлшэһэн Боргойн хониной мяхан гээд, хаяагүй Москвада дэлгэрээд байна, энэ тэрэ гэлдээ болодог гээб даа, үнөө хөөрэлдөөтэй юм. Тиигээд тэрэ Ленинэй ордентой ехэ Боргой совхоз гэжэ, Борьёогой совхоз гэжэ байһан. Тиигээд тэрээнэй һуури дээрэ мүнөө Борьёогой ажахы, юун, тэрэл хонин ажалаа орхёогүй хүдэлжэ байдаг. Тиигээд лэ Борьёогой хонин гээд 2 жэл үнгэрбэ гээшэ гү, найр үнгэрөө, тэрэ хониндоо баһа ард хүшөө тэрэ булаг дээрэ, харгы дээрэ, томо, хабтар һайхан хуса, юун, хүшөө табяатай байдаг. Тэндэ хүшөө бодхообо. Тиигээд тэдэнээ хашаагаад саашаа дамжаад Захааминдамнай Дүтэлүүр гээд нютаг байна. Захааминай зэргэлээд мэтэрээхэн, Захааминай үүдэн гэдэг лэ даа, тэрэ бүхы машина, уруудаһаншье машина, үгсэһэншье машина Дүтэлүүр дээгүүр гараха, агаарай онгосо Дүтэлүүр дээрэ бууха. Тиигээд лэ тиимэ агаарай онгосомнай мүнөө үгы болоод байна. Тиигээд лэ тэрэмнай тойроод гайхабтай, ехэ һонин юм. Тэрэ халяар гээшэнь нээрээл бү юм. Тэрэ нуртаһаа дээшэ гарахада, холо шэшэнгүйгөөр халяар эхилшэдэг. Дүтэлүүртэ тэрэ урдань зүүн Зэмхэ гээд нэгэ һуурин байха, урданда малай гүүртэ. Тэрэ зүүнтэй нэгэ малаан үбэр дүү, тэрэ үбэр дээрэнь гарахадань, орой дээрэнь гарахада, оройдоо ногоон шургадаггүй юм гү гэхээр ганса халяар байдаг. Тэрэ халяар, тиигээд тэрэ ехэ элбэг халяртай хадаа баһа халяраа тэрэнээ баһа татана, тэрэнээ наймаална, мүнгэн болгоно, олзоолно. Тиигээд тэрээндээ баяртай халяртаа хүшөө, ард хүшөө табяа. Тиигээд баһа халярай наадан хоёршье жэл үнгэрөөд байна. Тиихэдэнь манай нютагайшад һанажа ерээд лэ, оройдоо бүхы ой соо байдаг, тэрэ тосхомнай бүхэлөөрөө ой соо байдаг. Хүдөө захын, аймагай захын тосхон. Тиигээд лэ тойроод тэрээхэн заахан малаан үбэр үндэршье бэшэ хада, иигээд хажуу, зүүн хажуугаармнай байха. Тиигээд лэ тэрэ хада дээрээ гарахада нэгэ гурбан модо ябаад лэ, хада дээрээ гарахада лэ хойшоо нэлэнхэй ехэ хушуу һарьдаг, саанань һарьдагайн дотой, Байгал далай, Слюдянка поезднуудынь шуу ябажа байдаг. Манай ангуушад тэрэ нэлээн олон зон тэдэниие хараһан, үзэһэн байха. Тэрэ нэлэнхэй ехэ хушуу эхилнэ. Тэрэ хушуу һамар, тиигээд лэ ехэл хүндэ сагууд болоо гээб даа манай гүрэндэ, тэрэ гүрэн тэрэ һалаа. Тиигээд лэ байхада юушье үгы, олзошье байхагүй, юушье үгы, хүдөөгэй зон нэгэн хоёр малаа хараад лэ тэрээхэнээрээ заахан олзотой. Тиижэ байхада тэрээхэн хушуумнай һамар гээшэ, юун гээшэ байгаа гээшэб. Тэрэмнай ехэ олзо байгаа. Тэрэ үедэ тэрэ юумэн үгы болошоод, үгыршөөд байһан гүрэн соо тэрэмнай зон баян баяжажа захалаа. Тэрээхэн хушыгаа һамартай гэр байраяа түхеэрөө, баяр байдалаа түхеэрөө, үхибүү шубуудаа хабсалуулаа, машина, оньһон техникэ, түхеэрэлнүүдые абаа. Тиигэжэ тэдэ һайсаар тэжээлгэжэ, тэдэ һайсаар тэнжэжэ, дээшээ боложо байһан хадаа хушыгаа баярта, һамарта бидэ хушыгаа хангынгаа хэшэгтэ баяраа мэдүүлжэ гээд, тиимэ арта хүшөө хэхэ байгаабди гээд, нютагай зон эблэрээд, захиргаандаа сугларжа, үнгэрһэн зун соо тиимэ шиидхэбэри абтаа юм. Хүшөөтнай бүтээгдэжэ байна гэжэ хэлэнэт. Тиигээд тэрэтнай хэды шэнээн бэ, ямар үндэртэй бэ, али ямар байха юм? Тэрэ юу, зугаагай һонинынь гэжэ дуулагха болоо һаа, би айхабтар томо борбоосогой хэхэ хэрэгтэй. 1 метр хахад үндэртэй юм гү даа, тиимэрхүү ехэ борбоосогой томоёл хэел даа гэжэ Юрий Доновичта Мандаганов би дурадхал хэлээб ха юм би. Тиихэдэнь Юрий Донович хэлээ, баһал нэгэ шогтой, нэгэ саана, дотороо нэгэ намда хэлэнэ: «Метр хахад борбоосогой гээшэш яһала томо», — гэнэ. Тиигээд тэндэ талада абаашаад, тэрэнээ табяад, өөрөө нэгэ 30 метр саана ошоод харахадаш, тэрэш үгы жаахан болошоод байхал даа гэнэ. Тиимэ юм бү хэе гээ. Тиигээд борбоосогын түхэлтэй, борбоосогын үнгэтэй, тэрэ ногоон, ямар байха юм, хүрин ногоон ямар үнгэтэй байдаг бэ борбоосогоймнай. Тиигээд тэрэ тиимэ байгаалитай адли һажаажа тэрэниие бү хэе гэнэ. Байгаалида бэлэг барижа байгаа хадаа үнэтэй бэлэг табия гээ тэрэ хүмнай. Томо байг, 3 метр үндэр байг. Минии юу гэхэмнэбши гэхэдэм, байг гэнэ. Тэрэшни байгаалида дэлхэй дээрэ, дэлхэй даажа ядахагүй тэрэ 3 метр борбоосогой. Тиигээд тэрэ бэлэгтнай алтан байг гээ. Алтаар шэрдэхэ хэрэгтэй, алтаар будаха. Тиигээд лэ 3 метр үндэртэй алтан борбоосогой бүтэжэ байна лэ даа. Тиигээд энэ хүшөөгэй эмхидхэгшэд гэхэдээ Сагаан Морин нютагаархид болоно. Тиимэ, тэрэл нютагтаа. Би хэлээд үгэхэ, тугаарай хэлэгдэнэ ха юм даа, энэ ноднин, энэ зунигаа найр болоходол, энэ зунигаа найрта ушардуулан, булта нютагаархин суглархадаа л Николай Чимитовичнай иимэ дурадхал оруулаа һэм, иимэ юм хэел даа гэжэ. Би тиигээд лэ тэндээ хуу яагаа юм бэ даа, энэ ой модоной ажахын мэргэжэлтэд, тэндэ байһан ахатан зон, гулваамнай, тиигээд лэ Николай Чимитовичнай байна, тиигээд хуу суглараад, администрацида зугаалдаабди. Хаана табиха, ямар, энэ, юутэй, үргэн үндэр юун хүн гээд лэ. Ехээр ойлгоогүйбди даа бидэ, тиигээд лэ зугаалдаад лэ табихал гэжэ шиидхэбди, всё, тиигээд лэ хуу мүнгэ юумэ суглуулха. Тиигээд энээниие тэндэ нютагаархимнай дуулаад, энэ Захааминай залуушуулнай бүри дэмжээд лэ. Дээрэһээнь оруулаад лэ, хана энэ манай нютагаа гараһан болоод лэ, яһала олон залуушуул байна даа. 300, 400, 500 юм гү. Айхабтар нэгэ, примерно 300 болоходонь 400 гаран мүнгэн сугларшоод бүри-бүри. Тиигээд лэ Николай Чимитовичнай шууд дурадхал оруулна, тиигээд лэ тэрэл нютагаа ороходоо л стела табидаг шэб даа, юм, иимэ хүшөөл баһа тиимэ. Сагаан морёо табиха байгаабди гэжэ. Тиигээд тэрэ нэгэ мангал эхилэн гэнэ тиимэ табигты гэжэ тугаарай зугаалданабди. Би тон зүб гэжэ һананаб, буряад морёо сэргэдэ уяад лэ ороходонь Сагаан Морин гэжэ манай нютаг байна, Сагаан морёор лэ гоёхоноор табигдашаха гэжэ. Тиигээд хэһэн хойноһоонь нэгэ мангал хээд лэ, всё, тиигээд. Моринай мүнөө залуушуул юумэндээ энэ Улаан-Үдэ һууһан залуушуулнай гараад лэ хуу дэмжэхэл гэжэ һананаб юм. Гоё, гоё юм тоже һанагдабал даа. Тиигээ эхилхэдэмнай, борбоосогоо хэхэдэмнай яһала ехэ дэмжээ. Тэрэ мүнөө иимэрхүү юумэ хэхэдэ гаргашье ехэ мэдээтэй ха юм даа, энэмнай минтээр бүтэнэгүй. За, тиигээд байхадал хүн лэ гаргашье даагша гээд лэ эндэ тэндэ тэрээнь мүнгэгүйт даа, энээнь мүнгэгүйт даа гээд лэ һуражал, хэлэжэл, дайлажал ябадаг гээбэ. Бидэ тиигээгүй, нютаг соогоо иигээд лэ нэгэ газарта, нөөшэ мүнөө сагай ерэхээр утаһан дугаар үгэхэдэл тэрээр рүү мүнгэ хаяад лэ суглардаг гээбэ даа. Нютаг соогоо тэрээхэн мүнгэ, борбоосогой мүнгэ суглуулжа. Спонсор нөө иигээд ехээр бэдэрээгүй. Но, тиимэ ехэ яагдаг, но. Нютагаараа суглуулжа. Моринойгоо хүшөө табиха бол иигээ яажа бол спонсор юумэ бэдэрхэ болохо юм гү, тиигээд лэ. Но, харагдаха. Тиимэрхүү болохол даа, но, сагай мэдэгдэхэ, но. Спонсор аймагаймнай дарга яажа бол, дэмжэжэ бол, тоолохо тиигээд. Аймагаймнай хүтэлбэри, захиргаан хуу мэдэнэ, хуу бидэ эгээ түрүүн тэндээ мэдээсэ һэмди, эжэлхынгээ урда, Сагаан мориндо суглаанайнгаа урда аймагай толгойлогшотой утаһаар би хөөрэлдэжэ хэлэһэн байгааб, тиимэ юумэ эхилээд байна, һанаанда ороод байна, тэрэнээ Сагаан мориндо хэхэмнай бэшэ гү гэхэдэмни, хэгты гэһэн. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ манай нютагаймнай гулваа аймагайнгаа гулваатай хөөрэлдэхэдөө хэлэһэн байгаа һэн, хөөрэлдөө, һайн юумэ эхилээт, бидэ дэмжэхэбди, тиигээд хэгты энээнээ гэжэ. Тиигээд тэндэһээ саахан дэмжэлгэтэйбди, тии. Ямар янзаар дэмжэлгэ юм, тии, ганса бүхы аймагай зургаан хадаа баһа юугээрээ, одыгоо һанаагаараа, сэдьхэлээрээ дэмжэхэдэнь баһа ехэ ха юм даа манарта. Тиигээд лэ олзо ха юм даа тэрэмнай. Тиигэжэл бүтэжэ байгаа юм лэ даа. Тиигээд энэ хүшөөгэйтнай һууринь яажа шэлэгдээб гээшэб? Тэрэ һуури һонин юм, тиигээд. Тэрэ бидэ зайдын талада, хооһон талада табижа эгэлсээбди. Тэрэ сагаан морин хүрөөгүй байхада нэгэ иимэ юумэн бии юм. Сагаан морин орожо ябахада, энэ хойто талада нэгэ иимэ нэгэ заахан налуушхан үргэн нэгэ тала бии юм. Тэндэ талада табижа эгэлсэһэн байгаабди түрүүн. Тиигээд юрындөө хэлэхэдэ, энэ томо юумэшье талада табяад байхада, орорходо харагдаад байха болохошье юм бэшэ гү гэжэ байгаа юм. Тиижэ байтараа һүүлдэ тиишээ бодообди бидэ. Тэндэ талада хүшөөгөө табяад, тиигээд нютаг соогоо ябаһан зон нюдэндэшье торохогүй тэрэмнай, хаана тэрэ захада, юумэн захада. Ерэһэн хүн хажуугаарнь гараад лэ, һөөргөө хажуугаарнь гараад ябашаха. Тиигээд юунэйшье хэрэгтэй юм даа, нютаг соогоо һургуулимнай байна, һургуулимнай үхибүүд һургуулида ошохо, ерэхэ, тэрэ байгаали аршалха, хамгаалха гээшэмнай, хүмүүжэл гээшэмнай тэндээ баһа нэгэ борбоосхо хойшолоод байха, тиигээд нютаг соогоо хэе гэлдээд хөөрэлдэхэдэмнай баһа энэ манай, бидэтнай баһа тэрэл ехэ нэрэтэй, нэрэ түрэтэй ехэ уран зураашаяа, тэрэнийгээ үгы дуулана ха юм бибди даа, баһа тэрэ хүмнай баһа өөрөө юутэй, бодолтой байна ха юм даа. Тиигээд тэрээхэн юугээ һүүлдэнь дахин шэнээр хаража үзэхэдөө, нютаг соогоо хэе гээд, нютаг соогоо хэхэ газар хоёр, хүндэлэн гараһан харгын хойшоо нэгэ харгы бии юм, уулзаһан. Тиигээ нютагаймнай. Тэрэнь нютагай тэг дунда бэшэ юм лэ даа, но зашаргаанай гэхэ юм гү даа, нютагай лэ нэгэ соёлой гэхэ юм гү, һургуулиин хажууда нэгэ түб шэнжэ тиимэхэн газар захада. Тиигээд лэ уруудаһан, үгсэһэн ябаһан зон хуу тэрэ хажуугаарнь гараха. Тэндэ нэгэ олон модон таряатай ехэ ногоон болгоһон, яһала ой соо шэнжэ нэгэ болгоһон томо модод бүдүүн болоод томо болошоо. Тэндэ һуурин олдонхой. Тиигээд лэ мүнөө хабар доро һуурин тэрэ борбоосхын тиишээ шудхаад лэ, асаржа тэрэнээ һуулгаад, сагаан бүдөөр хушаад лэ, айлшадаа хүлеэхэ юм бэшэ аабза даа. Энэ түсэл бэелүүлхэдээ ямар бэрхэшээлнүүдтэй дайралдаа гээшэбта? Хүмүүд ел бэрхэшээл, оройдоо бэрхэшээл гэжэ хэлэхэ бэрхэшээл үгыл. Бидэтнай нютагай зоной тиимэ, бидэ тиимэ халуунаар дэмжэхэ юм гэжэ баһа һанаандамнай, дэмжэхэл байха гэжэ мэдээд байгаалди даа, тиимэ даншье һаа тиимэ хурданаар, тиимэ оролдосотойгоор дэмжэхэ юм гэжэ, тии. Иимэ айхабтар түргэн манай тэрэ мүнгэн суглараа. Тиигээд дэмжэхэдэнь нэгэ ехэ хүндэ бэрхэшээлнай тэрэ мүнгэн суглархань лэ хүндэ байна. Тэрэл гэжэ эгээл хүндэ. Тии, тэрэмнай сугларна. Тиигээд бүтэхэ юумэмнай бага багаар мүнгэтэй болбол даа мүнөө. Тии, һүүлдэнь һууридаань абаашаад табихабди. Тэндээ табихабди, тэрэ орохо, нютагаа орожо ябахадаа байһан тэрэ ородог газараа нэгэ заахан хуурнай бии юм лэ даа, тиигээд нэгэ һанаанда нэгэ хайшааб даа, нэгэ хуушарһан, тиигээд балай таабагайхан, тиихэлээрээ сагаан морин хадаа морёо хэхэмнай гү гэлдээ. Тэндээ нэгэ байдалаа халта хубилгахабди, тиигээд тэрэ зоной ороһон гараһан зон тэрээгүүр орохо, байжа амарха, тамхяа татаха, талада ябаад тамхяа бүтэтэгтэй, тамхи татадаг газар гэжэ байдаг гээбэ, тии. Тиигээд тэрэн тамхяашье татаха, тэрэниие юун гэжэ нюухабди, тамхиншье дүүрэн ха юм даа мүнөө сагта. Тиигээд тэндэмнай юутэй юм, заахан мүргэлтэй газар юм, тэрэ нэгэ хагалгар тээбии гэжэ урдань уруудаха үгсэхэдөө манай сагаан моринай шад ходо тэндээ яажа мэдүүлжэ ябадаг, аянда гарабабди гэжэ, аянһаа ерэбэбди гэжэ даа. Тэрээхэн харалсаад байха юм, тэрээхэн хажуу хагалгар тээбиин буудал гээд. Тэндээ тэрэ нютагтаа орохо юугээ хажуудаа нэгэ 300-400 метр болоод, нютагай түрүүшын айлнууд эхилшэхэ. Тиигээд тэндэхинээ, тиигээд тэрэнээ түхеэрхэмнай бэшэ аал даа. Нютагаа ородог юугээ, тэрэ мори юумэеэ табижа. Тиимэ юумэ, бэрхэшээл гэжэ үгыл даа. Мүнөө дээрээ лэ үгыл даа. Эгээ бэрхэшээлнай үнгэрөөд байна мүнөө. Тиигээд нүгөө жэл эхилхэ юм бидэ даа, но тэрэ нэгэ аргаар бүтэхэ байха. Олон наашатай, зомнай наашатай байна ехэ. Иигээд лэ манай дамжуулга дүүрэхэ тээшэ болобо. Ерэһэн айлшадта энэ хүшөөе һайнаар бүтээжэ, манай буряад арад зоноймнай нюдыень энэ хүшөө баярлуулжал байхань. Һайн даа, бидэ нэгэ нээлгын болоходо тэрээхэн баяр нааданда буряад телевидение уряа гэдэг. Яахабибди, таанаднай айлшад боложо ошохот. Айлшадшье бэшэ, ажалаа хэхээр ошохот. Хүндэтэ харагшад, иигээд лэ «Манай саг» дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.